Neng kètab nèka bâdâ ulama, bâdâ kèyaè nyamana Muhammad Iskandar Dzulkarnain. Nèka katamoyan Ghuru Tolang. Ghuru Tolang can lambâ' bâdâ ngoca' ghuru lèpa-lèpan, ghuru to'ot, ghuru tolang. È kanto bâdâ kèya, ghi? Bâdâ ngoca' ghuru to'ot, bâdâ ngoca' ghuru tolang, bâdâ ngoca' ghuru lèpa-lèpan. Ani bân Iskandar Dzulkarnain ni abu èladhinin. Cem-macem ghângan, pokon, massa' sop, enga' ghi' buru, ghuru, prasmanan kabbhi. Èpanglo bi' sakancan, ma' sampèyan cè' pèlèka ghi Iskandar. Anapa? Cè' pèlèka ka ghuruna sampèyan, cè' ghuru lèpa-lèpan ghânèka èko. Ma' cora' lebbiyân bân ka rèng towana dhibi', can. Èjâwâb bân Kè Iskandar. Bâ kaulâ nè ma' ta' pèlaka mon ka ghuru. Mon rèng towa nèka karo matoron dâri langngè' ka bhumè. Ghâmpang, kan? Lakona ghun coma ngalahèrraghi. Tapè mon ghuru sè ngangka' kaulâ dâri bhumè ka langngè'. Kamma berrâ' ra-kèra? Berrâ'ân ghuru. Coma jhâ' rèng awal rèng towa, bungka bhândhâ rèng towa tokoin, baru dhâggi' ollè barokana rèng towa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billah min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Para ulama, para guru, para kiai, utamaèpon guru bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, Kiai Muhammad Sholeh Mardian, jhughânan guru bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè bhâdhi morok, Kiai Haji Musleh Adnan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para undangan, utamaèpon keluarga besar Sohibul Hajat keluarga, sekaligus jhughân aparat pamarènta sè andi' alas, Pa' Kalèbun mon bâdâ, otabâ satapa Pa' Pamong, Pa' Carèk sè kamma sè bâdâna. Bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, berkat ridhona Allah Subhanahu, resepsi mantan pernikahan, pasèra nèka nyamana? Umairatul Hasanah, sareng salakè Khairul Razikin. Bilâ sè èakad? Abit. Oh, bhender ghânèka. Èngghi karè tasakkuran nè, pon. Mangkèn nèka karè tasakkuran. Oke. Sè bhender pajhât nga' ghâruwa, jhâ'. Kè mon neng Madhurâ sengka sèhatana du kalè, pas sakalèyan. Engko' mon neng kètab, sè sonnat ajhâng-onjhâng bhâlâ tatangghâ, bilâ ana' nèka pon tarèsna, pon. Èng mangkèn ollè sabulân, kè mon tèghâ ngandung bânnè, modi ghâllu bânnè. Enten tako'en. Lakar la ongghuwân, bâjâ. Pas bân Rasulullah èpakon, bân mon andi' ana' èpalakè otabâ èpabinè'è. Tapè la tarèsna, aparlo, taka' kerep cokop embi' sèttong. Èpakon. Dhâddhi, menurut hadis panèka, parlo nèka ta' rajâ, cokop sederhana. Kemungkinan kaangghuy orèng sè ta' patè andi'. Mon enga' nèka, ta' cokop embi' sèttong, embi' sè rajâ'ân, nèka sè kellar lèng pètto' ghuru. Sè nyamana sapè. Ngartè, ghi? Tojjhuwânna adâ' polè, kan? Mon jhâng undangan sè nya'-bânnya'na. Kaangghuy dhukung du'a, bânnè adhâ'ârân nèka bânnè. Sala, engko' la ghu malem èonjhâng rowa engko' ngakan. Sala. Mon aslina undangan mantan panèka kaangghuy adhukung adu'aaghi mantan sè bhâbhâr mèlo kabbhi mantan sè pon ju-laju ghâruwa. Èngghi napa èngghi? Hadirin rahimakumullah, jhâng-onjhâng ulama. Tadâ' polè, ghun. Ghun mènta sombhângan du'a ka ma' ulama, ka kèyaè. Terutama mon pottrana nèka kalowar dâri pesantren. Ma' lè nyango èlmo sè bâdâ è pesantren. Sabâb sangon manossa nèka sè bisa ngator bâdâ polè, bânnè pèssè, kan. Èlmo, mangkana ènja'an Imam Abu Hanifah. Sè èkoca' andi' èlmo èamallaghi rèya, tarkul ajil lil ajil. Sè èkoca' ngamallaghi èlmo rèya, tarkul ajil lil ajil. Alako kalakowan kèng tojjhuwân tadâ' artèna mon ghun senneng è dhunnya, tapè sè parlo èrebbhu' kaangghuy senneng neng alam akhèrat. Ghânèka tètanè nyaman ngamallaghi èlmo. Ponapa polè pas padâ kaollè dhunnya akhèrat. Amin ya rabbal. Nèka tarètan. Hadirin rahimakumullah, terutama du'ana para seppo, rèng seppo rèng sè bâ' di-budi, Pak. Du'a mangkèn entar koma sè palèng mandhi, sè bâdâ dâlilla kètab du'ana rèng towa ghânèka. Mon du'aul ustad tadâ', du'aul kèyaè tadâ', tapè sè bâdâ ghun du'aul walidain, adâ' mon salaèn ghânèka. Du'a pamarènta tadâ'. Ghun sè bâdâ du'ana rèng seppo sè duwâ' rèya, mandhina padâ bân mandhina du'ana Kanjeng Nabi ka parlo sarè ghânèka nè. Sè padâ bân rèng towa, mattowa. Dhâddhi mattowa mangkèn nè anyama rèng towa, ya rèng towana sè binè, kan. Mon mattowa dhi' sè lakè', berarti rèng seppona sè padâ mandhina ghâruwa. Padâ mandhina. Ghuru ghâruwa, bapa' kèya sè morok ghâruwa. Kèng bapa'na èlmo bân eppa'na ana'. Dhâddhi tello' nè sè jhâlân, Pak. Eppa' dhibi', eppa' mattowa, ghuru padâ. Tolana padâ. Imbas samerrè ka na' poto. Dhâddhi sè tello' nèka harus diwaspadai. Ngartè, ghi? Hadirin rahimahullah, malè onèng carana ghuru. Kadhâng ghuru ta' tao ka carana ghuru, kan. Mangkana parlo jhâng-onjhâng ghuru, Tad Ustad, Ki Zubairi, Tad Absar, onjhâng-onjhâng kakabbhi. Napa ma' parlo ngonjhâng? Neng kètab nèka bâdâ ulama bâdâ kèyaè nyamana Muhammad Iskandar Dzulkarnain. Nèka katamoyan ghuru tolang. Ghuru tolang can lambâ' bâdâ ngoca' ghuru lèpa-lèpan, ghuru to'ot, ghuru tolang. È kanto bâdâ kèya, ghi? Ghi, bâdâ ngoca' ghuru to'ot, bâdâ ngoca' ghuru tolang, bâdâ ngoca' ghuru lèpa-lèpan. Ani bân Iskandar Dzulkarnain ni abu èladhinin. Cem-macem ghângan, pokon, massa' sop, enga' ghi' buru-buru, prasmanan kabbhi. Èpanglo bi' sakancan, "Ma' sampèyan cè' pèlakka, Ki Iskandar?" "Anapa?" "Cè' pèlakka ka ghuruna sampèyan, cè' ghuru lèpa-lèpan ghânèka, ko." "Ma' cora' lebbiyân bân ka rèng towana dhibi', can." Èjâwâb bân Ki Iskandar, "Bâ kaulâ nè ma' ta' pèlakka mon ka ghuru. Mon rèng towa nèka karo matoron dâri langngè' ka bhumè, ghâmpang, kan?" Lakona ghun coma ngalahèrraghi. Tapè mon ghuru sè ngangka' ghulâ dâri bhumè ka langngè', kamma berrâ' ra-kèra? Berrâ'ân ghuru. Coma jhâ' rèng awal rèng towa, bhungka bhândhâ, rèng towa tokoin, baru dhâggi' ollè barokana rèng towa. Dhâddhi sè pè' bâdâ pangajiân ghi' terro barokah ghi' adâ' polè, kan? Èonjhâng kaangghuy adhukung du'a. Du'a nè ta' cokop rèng sorang. Samat-amat mon can rèng bârâ'. Adâ' bânnya'an ghâllu mènta du'a ghi. Makè tegas salapangan ta' masalah. Apa-napa, Ghustè? Orèng adu'a rè kan ta' tao. Orèng sè ngonjhâng ta' tao. Du'ana sapa sè ètarèma, kowa? Dhâddhi, empèyan jhâ' sampè' menghina otabâ mencaci maki dâ' ka orèng sè napa ghellâ' rèng tanè, bhunten nèka, Tètan. Ngartè, ghi? Arghâin. Anapa polana? Du'ana nèka ta' pangghi mon dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, du'ana pasèra sè mandhi. Karo ca'-oca'na orèng, mon bânnè kèyaè ta' mandhi, ta' kèra. Ro' molo orèng sè lako arao la ta' ghâ-ongghâ dhi alas, ghuru. Èberri' ca' popet pon markoko, Pak. La ta' osa èberri' Cè' Samsu, èberri' ca' popet markoko, èberri' jhâjhân. Amin, madâteng. Dhâddhi, empèyan mon ajhâng-onjhâng, jhâ' pèlè kasè. Ayo onjhâng kabbhi tatangghâ. Rèng tanè, ustad, kèyaè, dâ' nèka, Tètan. Anapa polana? Ghi' ghânèka polana. Empèyan ta' onèng dâ' sala sèttong du'ana orèng sè ètarèma bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahimakumullah. Nèka pon binè dhâddhi kepala keluarga. Obâ. Mon ri'-bâri'in lancèng, mangkèn pon anyama abinè. Nèka obâ, pon. Obâna dâri bujang ka binè obâ nèka. Sèra lakèyan nèka. Akal sè dâ' mangodâ obâ. Obâ rèng towa. Sè binè ladhinè, mon terro dhâddhi orèng samporna. Sabâb kabbhi mèken ka Al-Qur'an, ngonjhâng kèyaè dhi' maghruwa, pagghun yang perlu dibahas, rèng lakè' kodhu malaèn rèng Rasulullah adhâbu, "Ma akraman nisa illa karim." Sapa'a bhâi sè pèlak ka sè binè', iyâ jiyâ berarti orèng sè mapan, yâ. Makè bânnè tingkatan kèyaè, makè tingkatan rèng tanè, tingkatan dhâghâng, mon la aladhinin ka sè binè', ajiyâ orèng ontong, ajiyâ orèng samporna nyamana. Orèng kennèng kala' du-budhu'en. Bukan parlo. Kennèng kala' du-budhu'en. Tapè wa ma ahanahunna. Ah, ini ya, illa la'im. Ta' kèra aladhinin ka orèng binè' ghellâ', berarti mon orèng sè ta' aladhin ka binèna, ajiyâ orèng sè jhubâ'. Dhâddhi orèng ngompa pèlak. Pasèra sè kodhu makala'? Iyâ sè lakè'. Sè lakè' ghâllu. Mon la dhâsar Al-Qur'an sè lakè' jiyâ terutama sè binè' jhâ' bâlin kerras. Sènga' nèka. Anapa jhâ' bâli cerèmè? Iyâ kemungkinan rèng binè' mon cerèmè noro' sè lakè'. Kan sanèka. Oddhiyaghi bhâi, bhâi. Tapè kadhâng bâdâ sè lakè' dinah sè binè' ngepek-pek, jhâ' la biyasa, jhâ' la ta' nèng di tas-tas ghâruwa. Bâdâ-bâdâ ghânèka. Ta' kasemuanya rèng binè' nèka mapan. Mangkana can Syaikhona Kholil Bangkalan, neng kètab Silahun Nikah, bâdâ neng akhèrra nadhâm safina. Bâ'na mon abinè, sènga' empa' parkara, lèma' parkara sè ngajhâk kabin. Sèttong, orèng sè ressem cacana. Lako apèsowan, ngoca'è orèng, caca sem-ressem, but-nyebbut, jhâ' kabin. Ana polana, dhâggi' ana'na kan noro' bunte'. Dhâddhi sè èkaparlo kan toron, Pak. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi carilah rèng binè' sè dhâddhi macellep ka atè. Sèttong. Nomer duwâ', jhâ' ngabin rèng binè' sè penthèt bân jhubâ'. Pabâr santrè atanya, "Makè penthèt mon raddhin?" "Ya ta' apa-apa, ya." Bâh, kètab bâdâ neng Nadhâm Safina, mellè bâru ghânèka. Kètab kan 15.000 ghânèka. È di-budi ghâllu nyaman kètab Silahun Nikah. Sè ngarang Syaikhona Kholil Bangkalan ghâllu. Nomer tello' bâ'ân, ca'èpon Syaikhona Kholil. Anè neng hadis ètafsirin dâri sèttong imam, jhâ' ngabin mon ghi' nemmo tapè. Jhâ' ngabin rèng binè' sè koros bân tèngghi. Kemungkinan ta' dhuli nyongkèl ghânèka, Pak. Apa kemungkinan, kan? Buktèna jhâghung, jhâghung wala loros nyongkèl nil-menil iku. Makè jhâghung malem kodhu tèdung. Laon roma ghulâ nè bâdâ tanana orèng saloke. Ghânteng jhâghung. Dhi ghulâ dâmar nè tè'-patè' samalem. Abbâ, salaèn tèghâ towa pagghun dâ' attas. Dhâddhi, ya kemungkinan, la ta' tao, ya, paman ta' nemmo polè. Jhâ' rè mon can rèng mangkèn nèka jhâ' rèng-rèng towa noro' ana', jhârân noro' bellung. Mon la ana' la cinta, apa boleh buat? Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèng kalau cinta sudah melekat, can sapa mon ta' kocèng arsa coklat, ta' kèng paè èbâr jâ. Bânnè, bânnè manossa jârèya. Ghi. Nèko hadis, hadis. Ghi. Ya, umpama can sè ghellâ' jhâ' la pastè. Oh, la ta' ngènèng ditolès tanang ayo. Èngghi napa èngghi? Ta' ollè ngabin rèng binè' sè loros bân tèngghi. Èngghi alas tèngghi napa? Ta' dhuli nyelbi'. Sedheng abinè kaparlo selbi'in. Ma' dâ' nèka Rasulullah adhâbu, "Taksuru, pabânnya' ghâbây ana' jâ." Mangkana jhâ' ceng-kenceng noro' KB. Tapè KB nèka duwâ' paham. Bâdâ KB korang budhu. Anèka sampè' 10 taon ta' andi' ana'. Bâdâ KB kerrep budhu, lahir bân taon. Ngartè, ghi? Pas nomer saterrossa, ghi saporana mon bâdâ sè kateppa'an, Pak, ghi, jhâ' ghâru ghun pangajiân nèka. È kanto pangajiân, ghi, mon pamana sala, ta' cocok, obâ pangajiân khusus. Pangajiân khusus. Nomer sè terakhir jiyâ, èpon kètab Syaikhona Kholil. Orèng lancèng, orèng lancèng, iyâ jhâ' ngabin orèng sè andi' ana' bân lakè sè ghâllu. Angghep ngabdi. Ngemban pottrana Syaikhona sè ghâllu. Ghâllu. Tapè jhâ' rèng kadhâng nabâng ta' nyèksana mala pernah alakè. Ya ta' apa-apa. Ghâllu. Mandhâ bânnya', ya, lèn bân ta' nyèksana jâ' bâgi adu kono ghâllu. Ngartè, ghi? Saporana mon sala, jâ' pangajiân umum, nèka. Dhâddhi, ca'èpon Rasulullah neng kètab Mukhtasar Hadis Arba'in Nawawi, sapa sè abinè pèlak ka sè binè', sarè toron jâ, ghi parlo jârèya. Makè bânnè toron kèyaè sarè. Sabâb sè èkaparlo nèka kasennengngan neng è dhunnya, rèng lakè' pèlak. Ha. Dhâggi' sabâlânjhâ sè lakè', kan sanèka. Mon ongghun rèng binè' nè, ta' palako, tan. Mon aslina, iyâ kèng lakonè. Èngghi, ta' palako. La tanya kèyaè. Mangkana mon tèng pesantren kan kabulâ bânnè nyaè sè abâlânjhâ, ghi napa ènggi? Bânnè empèyan. Sè binè' sè alako. Wah, empèyan pas roko'-roko'an. Sala, coba. Makè tanya ka sèra. Ghuru dhusa sè malarat tobâdhâ ka Allah. Andi' rèng binè' ko'-roko'an sè lakè', sè binè' aèdhâr nyarè pèssè. Wuh, candheng ghângser sè binè' abinè, sè lakè' alakè. Jhâ' dhâddhi nga' ghuru. Sè lakè' alakè, sè binè' abinè. Ngala' bâdân, apa toraè dhi orèng. Ngartè, ghi? Ya. Pas sarat kaangghuy orèng abinè nèka kan pon terbuka, pon. Sè lakè' tao ka sè binè', kodhu transparan. È dimma sè binè', sapa nyamana? Humairatun Hasanah. Nah, ètemmo bân Rosikin. Bân Khairul Rosikin ètemmo. Dimma tang binè? Kodhu terbuka. Dhâggi' ompamana bâkto akad pas èghântè'èn, èghântè' sè laèn, èghântè' sè raddhinna, ta' ollè. Enjâ' ko' tokar tamba, ta' bisa, ghuru. Tako'en, ghuru. Kan mangkèn osom tokar tamba, jhung. Apa ta' ollè? Karna sè toju', ghuru, pon. Mon karo bâ-ngobâ nyama, ta' masalah. Anu obâ nyama, nyama aslina sapa? Khairun Hasanah. Ah, Khairul Hasanah iki. Humairatul Hasanah, obâ nyamaè Khafiyah paman. Ana apa po-ampo dempo ta' bhâghus tokar ta' masalah. Jhâ' ghun adat kènè kènè. Ghun adat. Sè coro' adat ta' masalah, ngartè ghi? Hadirin Allah, waspada nèka. Dhâddhi, apa-napa orèng mè' kodhu abinè? Nèka pertanyaanna. Sèttong ngèrèng lampa Rasul, sunnah. Kanjeng Nabi nèka abinè 13, kèng sè ètinggal sèdhâ sanga', nèka sanga'. Sèdhâ kèng tadâ' ghântè, rajina ta' bisa, jhâ' rèng embu'en, embu'en empèyan, ghuru. Kèng rajina Kanjeng Nabi sanga' nèka embu'en empèyan, dhâddhi tadâ' istilah ana' ngabin, ta' bisa, ghuru, ta' ollè, ta' ollè. Ta' cangkolang, bân mahram saterrossa, ghuru, ngartè ghi? Iyâ, mon karo neng kanto nèka bâdâ sè apèsa, neng Google lu, mungkin standar cana kana bisa ghântè kan. Standar, jhâ', karo andi' ana' tello'. Aro sè akabin omor 12, wah. Berarti kan satèya omor 21. Enjâ' ghi' man-nyaman iku, wah. Ollè ta' masalah. Ngartè ghi? Sè penting suka bâdâ, nomor dua, ngerem nafsu. Berarti tambâna nafsu adâ' boleh rèng binè' kènè kabân. Rèng binè', jhâ' tambâna. Mangkana Rasulullah, "Ya fa illam tastati' fa ahli bisyam." Mon bâ'na ta' kellar abinè, karna ta' andi' kasanggupan jhâ' nafaka, ya pasa bhâi. Berarti ghun coma pasa sè bisa matè'è nafsu. Kèra mènggi. Mon karo èberri' roko' ta' kèra nafsu ta' kèra matè, mending pasa, tèngghu bulân pasa sè bhâkal dâteng, mondhuk beddhuk. Ya mara buka, jhâ' rasanè, nah. Ghellâ', hadirin Allah. Pas hokom rèng binè', dâ' remma. Sonnat dhuli palakè'èn. Sonnat. Karna kalakowan nèka empa', sèttong mon bâdâ rèng matè, mola nyamar soccè'èn, jhâ' tos-antossaghi ka sapa. Dhuli pendhem. Mola marè, kobhurân marè, marè bânnya'aghi. Nomer dua, rèng binè' dhuli pakabin, mon la andi' bhâkal. Iyâ, mon ghi' ta' andi', bhâsana rèng towan binè'. Iyâ, tang ana' binè' engko'. Pas tempat abâ' dâ' iyâ. Dhin, jhâ' rèng ngantos kettana bâto, èkowa. Bâdâ napa bhunten? Dhâddhi mon pon abhâkalan, jhâ' ngantos napa, ghi, dhuli pakabin, ma' lè marè kèr-pèkkèr. Wah, andi' ana' pon abinè, pon alakè, bu bebas ènto. Èngghi napa èngghi? Apa mon ghi' ta' abinè otabâ ghi' ta' alakè, abu, ngakan otak, ajhâlân, la tako' la bârâ kèkèl la. Ghi tako' pelengngen, ajhâlân tako' pelengngen ghânèka. Bhender? Bhender. Nomer tello', sè sonnat dhuli laksana'aghi mon andi' otang. Mon andi' otang, usaha kaangghuy dhuli majâr otang. Mon andi' sakonè', mon ratosan la torot sakalè. Kaulâ andi' kanca kènè' kabâlâ. Andi' kanca kaulâ dhâghâng bhâko. Jatuh 150 juta. Apa bân sè juwâl? Enjâ', Li, can. Engko' sataon ta' andi' otang. Madâ iyâ, adâ' naghi rowa la, can. Dhâddhi mon sataon pola adâ' naghi ta' andi', oh. Jâgâ jâ. Orèng ta' andi' otang mon ta' majâr èpèngkot sanèka. Èpèngkot sampè' bâdâ serah terima dâri orèng sè maotang. Pèngkot ghânèka. Pas orèng andi' otang can Rasulullah, mon malem sossa, dhing sèyang posang. Èngghi napa èngghi? Hadis nèka dhâteng. Mangkana mon bâdâ orèng matè sènga' ghun andi' otang ghi, ta' ollè cèr-cèr urusin ka kalowarga. Nèka bâdâ pottrana, dhâddhi sè tanggung jawab pottrana. Coma jhâ' bâjârin tanggung jawab, bâjârin pèssè. Ngartè ghi? Pas sè nomer empa', sonnat dhuli kobhurraghi, mon sè alako maksiat dhârâka dhuli atobhât. Nèka tarètan, ngartè ghi? Nèka orèng abinè, hokomma wajib, wajib. Sabâb mon ta' abinè ghi' pas aperrèyan, mereka sennyo sabhârâng. Ghellâ'. Tako' mereka sennyo, dhuli abinè. Sè kabinè, sè rabâin, pon. Ta' usanan kiyaè, ta' usanan pangkat. Bilâ sè cocok, yâ bhender, jhi. Sè penting ajân abinè. Sapopo, du popo, tello popo, orèng jhâu sakalè, ta' masalah. Yâ, mon bisa istikharah ghâllu. Kaulâ andi' kanca almarhum Jamil, dâri Sapora Dusan nèka. Onèng ka Jamil. Dhiyâ abârâmpa bân Mil, tello' ghi', jân. Binè duwâ', lakè' sèttong, almarhum. Kaulâ kanca bi' Jamil, dâri Sapora Dusan. Akaluwarga kabbhi, Mil. Iyâ, sè lakè' jiyâ la abinè la andi' ana', jân. Pas sè binè sè towa'an jârèya, la alakè andi' ana' kèya. Ajiyâ ko' heran, Kè, jân. Arapa? Sè towa'an jiyâ bâdâ mènta mè' ko' ètola'. Sampèyan nèka abinè bânnè sarè yang ghu seumur hidup terros-terrosa. Istikharah ghâllu, ghi, jân. Enten, Pa', ta' osa istikharah, dâteng kaadâ', jân. Arapa polana raddhin? Dhâddhi polana raddhin kita istikharah dâteng ka? Lho, sè ngodâ'ân jiyâ lè, jân, èpatabâr dâ' remma. Ta' lem dâteng istikharah, jhâ' jhubâ' ongghu. Jân almarhum dâri Sapora Dusan. Acarèta ka kaulâ nèka. Kanca ghârâ tètan nèka, kanca. Kaulâ sabbhân ta' sapara labât ngèdhing lo lèbât polon, ngèngkèrèm Fatihah. Ji, hadirin rahimakumullah, nèka. Dhâddhi, empa' parkara nèka ca'èpon Rasulullah nèka pastè nèka, pon. Pastè, sè empa' parkara nèka makè bâdâ remma ta' kèra ghellem kennyang. Sè partama, tana dâri ojhân. Makè togghâ sèyang malem sataon ojhân, la ta' kèra ghellem possa alam, pagghun serrep. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi empa' parkara ca'èpon Rasulullah, mon soro kennyang ta' bisa, pagghun tadâ' nyang-kennyangen. Di antarana bârât, bârât, ra'-bherreng mon candheng bârâ' sèyang malem. Ojhân ta' bu-ambu, pagghun serrep, èlang, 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 èlang. Nomer duwâ', rèng binè' dâri rèng lakè'. Adâ' nyang-kennyang bânnè rèng lakè' rèng binè'. Unsa min dzakarin, rèng binè' tadâ' tobughâ dâri rèng, ngartè ghi? Jhâ' tersinggung, hadis. Dâ' remma contona. Bâdâ rèng lakè', rèng binè' matè lakèna, paman. Andi' ana' tello'. Pas bâdâ co-ngoco dhing la ollè ghân sataon. "Bi, dâ' remma, Bi, mon bâdâ karep?" "Tao, engko' la towa." "Iyâ enjâ', Bi, engko' kènè serbâ'ân ana'na sapa saladhinna." Pas ajâwâb, "Iyâ, kor èman ka tang ana'." Ah, kan pon, ya, 90% la. Mon ngoca' dâri 90% gini ada. Bâkètab nèka, hadis bâdâ. Belum kantong ta' ollè hadis, kok korè lopang lo, korè ghi. Iyâ. Kampit paksa, "Dâ' remma, Bi? Orèng sapa jiyâ engko' terro taowa?" La, bilâ pon ngoca' terro taowa nè pon oke nèka pon, Pak. Oke, pon. Enjâ', engko' bisa ko' alakè, kor sakèra padâ bân lakè sè ghâllu. Engko' sè pèkkèr ta' andâ', engko' ta' padâ bân sè ghâllu nè. Èngghi, bâdâ dâ' oca' nèka, èngghi, bâdâ. Nè, dâ' remma, tako' lakè sè rèya ta' èman ka jhâlân tang ana', ompamana. Ka jhâlân apa? Jhâlân apa? Iyâ, bhender. Dhâddhi, tadâ' nyang-kennyangna. Kadhung la towa, la towa, la towa. Lèbâssaghi pola sèkut ngamar ko. Dâ' remma bâdâ karep. Iyâ, ta' apa-apa, mon dâ' engko' kabâdâ'ân ngarèya. Kèng kabâlâ ghâllu, yâ. Engko' kabâdâ'ân jhubâ', engko' la towa rèng ta' andi'. Iyâ, jhâ' padâ towana jiyâ, Bi. Mon la lancèng ka bâ'na sapa jhâ' mèkkèr katamona sengka. Èko. Dhâddhi, arba'un la yasyba'na min arba'in, empa' parkara ta' kèra kennyang dâri empa' jiyâ. Bhumè dâri ojhân, makè ojhân sèyang malem ta' kèra, ta'. Nomer duwâ', iyâ rèng binè' rèng lakè'. Makè la towa, lagi yâ, bâ, kor sè pentèng bâdâ ngadâ' ingan nèka. Èngghi, èngghi. Coma yang harus sejalan, mon la towa padâ towana. La pelaksanaan nikah bâ laèn. Coma mon sè mantan anyar nga' mangkèn, èkawal, kan. Dhâddhi, qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madzkur wa ridho bihi. Mahallul qiyam. Ya Nabi salam. Èkawal, ta' èkawal? Èater. Wah, wah, desa, desa. Kamma kamarna nèka, nèka. Dâpa' ka dâlem pas èpotrek. Adâ' pon sè nyama tokang potrek nèka so'-maso' man-kamman. Nèngko, mantan anyar sè èpatemmo bân mantan binè'. Dâpa' ka dâlem èdhâ'ârin nasè' ponar. Nasè' ponar nèka konèng, konèng kan tuhi. Ongghu mon sè bhender bânnè nasè' ponar, nasè' warna, warna ko. Yâ orèng Madhurâ kèng ta' tao. Padâ bân jeruk bângè, aghur jeruk wangè, jeruk ro'om, bân orèng Madhurâ lambâ' ngèdhing jeruk bângè, pas nyamè jeruk bângè. Padâ bân lamon, abu lamon, mon aslina abu labun. Karna lambâ' sè ngoca' sengong, padâ endâ' orèng sengong. Dhâddhi èkawal. Nèka mon mantan lancèng parabân. Mon mantan towa, orèng matè binèna, abinè orèng matè lakèna, ta' acan, ta' èkawal. Mangkèn jhâng-onjhângan pakro, pokok la kalambhi. Qabiltu nikaha wa tazwijaha bil madzkur wa ridho bihi. Ta' ater, la jhâlân pas sotokat mangkat èkowa. Apal jhâ' mola ghi. Laèn ta' laèn, Pak, ghi? Hadirin Allah. Nomer tello'. Nih. Sè tadâ' nyang-kenyanganna matah dâri ngabâs. Makè la towa, mon bâdâ bâ' ngalèmbâ', sapa, ro? Anu, adhu, enjâ' engko' rabeng. Itu, seger, seger bhender, jâ. Bhender, enjâ' tao, ghi. Ta' kèra tobu, mon ghi' bâdâ bâ' ngalèmbâ'. Bân mon sè ètemmo jâ' towa, sapa, ro, ta' tolè, mon sè ghâdhâng ngodâ'ân, sapa, ro, èko, ah. Bâ hadis nè ongghuwân. Bâdâ napa bâdâ? Mata, mata. Mangkana mata nèko ècothèk bân nola', polana sè tao lu-ghâllu, penunjuk jalan. Dhâddhi, sè bisa ngala' rowa sè nantowaghi mata. Èngghi napa èngghi? Nomer empa', orèng alèm dâri èlmo. Orèng ngajhi. Wuh, begitu ngajhi 100 taon, ta' ghellem possa, adâ' buk-tebbukenna. Nèko hadis. Insyaallah cocok. Ngartè, ghi? Hadirin rahimakumullah, pas persyaratan rèng amanto nèka bân amattowa, sèttong. Jhâ' nyar-anyarèn. Biyasana mon ghi' buru amanto nèka ghi' omor omma, èdhâ'ârin kadhâng manto nèka kan ta' patè dhujân biyasa ghâruwa. Pas bâ' mattowa cèr-cèr, mon tang manto ngara jhâ' dhâ'âr ta' patè bânnya'. Ghâllu. Jhâ' èberri' tellor sèttong, ongghuna kobit, pakoro ngala' ngan-ghânganna, nyalem ngara. Abâding la ollè satengnga bulân mon tang manto ngara bengkon ta' ngakan ghâllu. Dârem èdhiyânnaghi pèrèng aku, aku. Biyasa jhâ' sanèka. Dhâddhi, insyaallah, la kala' bâdâna. Lho, lah nèka sè dhâddhi penunjuk jalan kasampornaan dhunnya akhèrat. Sè binè' ghi' jhâ' nyar-anyar ka sè lakè', sè lakè' jhâ' nyar-anyar ka sè binè', makè la towa ladhinè. Lho, jhâ' la binè, ko'. La binè, kapolong, makè la towa, makè ta' atokar, makè ta' avaksin, ta' masalah, Pak. Ya, pokok polong. Bângki, yang sè biyasana mon pon towa bâng-sèbâng tèdungnga. Sè lakè' dhung è langghâr, sè binè' dhung è roma, biyasana. Bâdâ kè ghunto ghi. Bo, sè la kapra, ko. Mon lambâ', mon ghi' dhâng-odhâng kan ta' nèng jhâu, jhâu sakonè' sarè. Mangkèn soro HP bâdâ nèng bân mas, ko. Èngghi napa èngghi? Mon la towa jhâlân ta' ru-suru, engko' sè kè' tabu' torè bengkal-bengkal, ya. Rèng binè' nè sè bhâghus nè ghun rajina Nabi Ayub alaihissalam nè. Nèka bhâghus, nèka tandhâ nèka. Nabi Ayub nèka songkan, ècapo' panyakèt cacar. Sampè' dâ' sakalè dhâghingnga, ghun karè tolang ora' nè. Bân atè bân jhilâ nè. Nèka kanola' nèka. Ana'na tadâ', dhunnyana ghemmot kabbhi, pas, can Nabi Ayub, "Alhamdulillah, jhâ' engko' dâri Allah rèya kabbhi bhâdhân dhunnya rèya. Ta' apa-apa. Palebban Allah bâdâi tadâ' masalah." Sè binè' nèka tello', duwâ' nè mènta tellak, ta' mampu pon. Karna pon boceng, ca' orèng ghângsèr, ècapo' kancèng manès. Ècapo' kancèng. "Tellak kok, Mas, tellak." Can sè duwâ', "Ètellak." "Iyâ, pola ta' endâ' bân ta' masalah, can." Nèka tandhâ, Bu, ghi. Tandhâ, Bu, Ibu, tandhâ rajina Nabi Ayub. Ghun sèttong nè, èfitnahin. "Mara, Ma, bâ'na ma' andi' lakè ngajhi ya bâ'na. Mon engko' ta' endâ', bâh, engko' la nasib. Masa' rèng alakè ghun èkala' sè bherrâsèna." Enjâ', pas ngoca' Nabi Ayub. "Engko' bân suka lè engko' la poro dâ' iyâ, salama jasad kaulâ ghi' sehat, salama roh ghi' cekka'. Ghânèka pon jhâ' nèka bâ'na lakè ghulâ, kajân." Èghindhung dâ' emmang, la dâ' dhâghingnga. Akhèrra kèbâ ka sèttong dhisa ka Duwâ' Potè, tatangghâ marèng Duwâ' Potè. "Nyalèp, nyalèp, nyalèp, nyalèp!" Apa ma' nyambarèng poron ngajhi, ètèngtèng polè bân Siti Rahmah. Mon rèng binè' kantong arèya nga' ghânèka, bu, sowarghâ ghânèka. Tapè can akal ma' dâgghâ ghun karè tolang, jhâ' kadhâng ghering duwâ' arè ollè èondurin. Èngghi napa èngghi? Èkaloppaè mantan anyar ghâruwa. Mon Siti Rahmah mantan, boceng-boceng. Sabâ' ka alas ètombi orèng. Sapa rè? Nabi Ayub. Engko' ta' tao Nabi. Panyalèp, panyalèp. Apa ma' nyambarèng poron? Nangès ghâruwa sambi molar. Sara nangès sambi molar. Padahal molar jhât la nangès ghânèka. Mon candheng dempon. Kaulâ andi' tatangghâ dhâghâng pao. Arèya otang, ya mon kotang kodhu harus bâjâr. Salaghi kodhu, ha? Padahal kodhu jhât la harus, ya. Arèya bahasa Indonesia aja cuma. Ghi, akhèrra, la tadâ' nangghâ', ghi. La ta' nemmo sè dhâ'âr. La istirah mènè pas ajhuwâl ghellung nè, ghellung. Èporop roti nè. Èporop roti. Bâdâ fitnah bahwa rajina sampèyan Ayub nèka mungkin ta' jujur. Èurus curiga. Dhâddhi, bânnè ghun orèng mangkèn sè tambhuruwân. Mangkèn Nabi Ayub tambhuru. Ma' bisa ollè dimma tang nè'-binè' arè ta' andi' lako, ma' engko' bi' pakan roti nga' rèya. Akhèrra peggel-peggel, pas adhâbu Siti Rahmah, "Mas, demi ajunan, wallahi kaulâ bânnè ollèna ngèco', bân kaulâ bânnè ollèna car-pacaran. Tapè kaulâ demi ajunan polana ta' adhâ'âr pon sarabâ arè, ghellung èporop roti." Bâdâ mon mangkèn. Emmas èjhuwâl, jhuwâl emmas disalakèn ghâbây obat. Man kèman nè. Yâ, rebbhâ sè binè' mon mangkèn. Laèn ta' laèn? Ta' kèra mon ghi' anyar bhâi. Lah nèka tèndhâ rèng binè'. Ca'èpon Rasulullah, rèng binè' sè bhâghus rèya tadâ' nabrak nèmorra. Bilâ dâteng ngarè' sè lakè', ngabâs ka sè binè', sè binè' cerah, menyejukkan. Bhâghus kan, bân marèngakan, Mas, enjâ', langsung ngalaghi nasè', pas sediaè bhiddhâng. Makè pegghel, ta' papaddhâng pegghel, tèndhâ, Bu, ghi. Sè binè' makè pegghel, ta' papaddhâng pegghel, jhâ' ta' bherri' pèssè, jhâ' bârâmpa arè. Langsung ngalaghi nasè', bhiddhâng, ngalaghi roko'. Mon parlo, soleddhâghi roko'. Kèng jhâ' semma' songo ta' toko' katonon, Pak. Ngartè, ghi? Nèka tandhâna rèng binè' sowar. Ma' cè' penting rèng binè'. Rasulullah adhâbu, dhâri penting rèng binè' abhâktè ka rèng lakè', jhâ' sakèng pantes nyembhâ, sora sojud bi' engko'. Rèng binè' ka rèng lakè', tapè tèngghu rèng lakè'. Rèng lakè' tèngghu. Mangkana dhâri moljâna rèng lakè' mon pas nyèssa'aghi salebbhâr, salebbhâr nèka. Nyèssa'aghi sakalèyan, èangka' 1000 derajat, 20 kalopotan èkosor. Mon salebbhâr sèttong, mon tèghâl lèma', sapa sè nyassa'a? Bâu la dhâr kato' pètto'an lo, kadhâng bâ' èpakaè è kandhâng, la makè mosèng tako' lo. Sè lakè' akemmè lo, kemmè, kemmè, ya saè polè ka lemburung sor. Wuh, bânnè kènè. Dhâri moljâna rèng lakè', tapè abâs ghâllu lakè'. Nah, ma' lè ta' karo tao nyamana rèng. Sè lakè' ladhinin. Urus. Kan ghu'-lagghu nè, atokar, apa sè binè' rè, ya urus kaangghuy ibadah, apa enjâ' nèka rèya ajunan Allah Subhanahu. Hadirin rahimakumullah, nèka tètan. Dhâddhi Nabi Ayub nè rajhi sè istimewa, Siti Rahmah. Sè duwâ' nèka èpèsa, ta' mampu, pon. Sèttong ma' dhil-ladhinna nga' jârèya, kowa. Nabi Ayub nè musibah sè palèng rajâ. Bhâdhânna tadâ' dhâghingnga, dhunnyana tadâ', pottrana tadâ', 12 matè kabbhi nèka. Tapè yang Siti Rahmah nè kabbhi orèng sè tegghun. Engko' ma' polè kor ghi' bâdâ dhâghing. Makè tadâ' sakalè bân lang-tolangnga, kor ghi' anyama jasad, bân ko' siap. Malarat nèka. Malarat nè, malarat. Mon mangkèn, naudzubillah min dzalik, dhâr lopot-lopot, ah. Kadhâng sè penting sè binè' kor la kennyang sakadhâng. Bilâ bâdâ kèna mandi Malaysia, ollè samènggu nelpon polè, pèssèna la tadâ'. Èkabâlâ ngalèlèng, Masya Allah. Mangkana can Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Bâ'ân mon abinè, pessenin sè binè', yâ." Apa napa, Ghustè? Rèng binè' rèya bilu', èkaghâbây roso' sè bilu'. Jhâ' la bilu'. Mon ètoro' calathok. Dâremma, rajâ akal. Kala mental. Contona, mon rèng binè' mangkèn nèka bâdâ tatangghâna dâteng Malaysia, kellar mè' sepeda motor, aghâlubuk ghuru sè binè'. Aro, terros taon, wa' kellar NX la, wa' la marè kèrè, wa' la marè tana. Rèng binè', dhâddhi mon ta' mampu rèng lakè', bahaya. Awas rèng binè'. Mangkana mon abinè, nyarè rèng binè' sè ta' padhunnya. Ngartè, ghi? Iyâ, jhâ' nyarè sè ta' ngakan, sè bisana jhâ' mola tètanè. Ca'èpon Rasulullah, rèng binè' sè bhâghus rèya sè ta' kenceng nekkan bâlânjhâ, tapè menyesuaikan kalabân kerjana orèng lakè'. Mon sè lakè' la usaha, korang, la biyasa bâr-sabbhâr bhâi. Kèng bâk malarat, bulo-mulo kalambhi rèng binè' nè. Ta' onèng mon è kanto mon è bârâ' sè anyama syar'i nè aperrèyan, Pak. È kanto bâdâ kalambhi syar'i, Bu. Abu, dhing Kemmès ka Pasar Genteng, Ahad ka Pasar Gebbhâs, è bâru. Bâdâ, ghi. Kemmès Pasar Genteng, polana pasar apolong bân Pasar, Ahad entar Pasar Gebbhâs, polana Gebbhâs, Gebbhâs, ghu-lagghu la gemmet. Abu bânnè ghânèka, ka tatangghâ ghulâ tèghâ atokar. Sè lakè' ngala' ongkosan landu' 100, bân mènggu aobâ kalambhi. Adhu, la bhendher can Kanjeng Nabi. Orèng binè' rè modâ segghut kalowar. Taon nèng ngènè cocok napa ta' cocok, ka? Cocokaghi ka binèna biyân. Kèng dhâr ta' teppa' ghânèka. Amin, ya rabbal. Orèng binè' rè modâ segghut kalowar, kalambhi la abâ-obâ, kodhung la tel-nyettel, bilâ saarè kalowar pa' kalè, tatangghâ rè kasambu', dhu apa malolo sè lako kalowar. Maso' akal. Pas bâdâ orèng manglo, iyâ, tè, mon ghi' ngodâ, molaè nga' rowa, apa tè, temmo toko padâ towana. Mon jelas, èngghi, pura hadis kok, hadis. Dhâddhi rèng binè' jiyâ mon la segghut, wa ahsanat zinataha, lebur ka kinco, kadhâng alès ngangghuy pangellasan, kadhâng. Ghi, sakadhâng, ghi, ghi, ghi. Pas sè nyama cocok acem-macem, bâdâ virus togel, marasa togel. Pas kalambhi pon settèlan, asapèdaan, sabânta ghi, bi' aghellâ', padahal bânnè toron rèng ghilâ. A'jabal khuruj, èkasambu'è mon segghut orèng binè' la ta' ollè kalowaran, lakèna matè, eppa'na matè, tapè ta' èdin dhisa lakè ta' ollè kalowar, mon atoro' hokom. Kèng ompamana eppa'na dhibi' matè, patè abâgi alambâ' rèng lakè apa, jhâng para' sara ghâllu. Ghâllu, dhâddhi penyesuaian kodhu bâdâ. Hadirin rahimahullah, mantan samangkèn mandhâr dhâddhiyâ kalowarga sè nyamporna'aghi ka sè lakè. Amin. Sè ahli ibadah. Adâ' polè ghini, pon ahli ibadah bhâghus ghini. Makè nyarè ghâwâmma. Tadâ' mandhâr dhâddhi keluarga sè soghi, tadâ' sè raddhin, adâ'. Mandhâr dhâddhi keluarga sè jumenneng, tarentem, bahagia, ngargai ka sè lakè, terutama bhâktè ka Allah, ka rèng towa, ka ghuru bân ka lakè, salamet dhunnya akhèrat. Adâ' polè, adâ' polè. Amin ya rabbal. Mon andi' ana', mandhâr dhâddhi ana' sè soleh, solehah, mon binè. Mandhâr ana' sè soghi, adâ', adâ'. Ghun kabbhina mandhâr andi' ana' sè soleh. Ngartè ghi? Sè ma'-semma' ka ulama, sè segghut semma' bân ulama, pamondhuk, pa' sakola. Mondhuk kamma bhâi, Pak. Asakola, sakola kamma bhâi, Pak. Jhâ' mèlè pondhuk sè pentèng èburuk. Èburuk ghi, kaulâ sabbhân pernah èfitnah dhi orèng. Mon mondhuk, mondhuk ka Ki Absar, wa. Anapa? Mon kon Ki Absar nè makè ta' ngajhi, dhâddhi malèng kodi kaulâ, no. Ala nè bânnè bhâi. Barokah rè bânnè kon Tad Absar, iku kodi kaulâ. Ngartè sampèyan, ghi? Kadhâng, wah, nè bânnè, ghuru. Ta' osa promo. Ngajhi kamma bhâi, sè pentèng èburuk. Insyaallah barokah. Amin ya rabbal. Haitsuma tastaqim yuqaddir lakallah najahan fi ghabil azmani. Bâdâ dimma bhâi, kor jhekjhek, kor tarentem, kor dines, kor tunduk, tawadhu, sopan, marè jâ la. Dhâddhi orèng molja, èkatodhusè orèng, èkaamanè lingkungan. Amin ya rabbal. Patakdim ka ghuru, insyaallah barokah. Barokah nè makè nè sakonè', tè' pabi' nè nyamana sèttong conto bâdâ na'-kana' mondhuk sataon, dhu jhâ' sataon, dhu ajhârân nahu dâ' remma. Ternyata molè karna ollè ridhona ghuru bân rèng towa, dâpa' ka compo' nèka pacaja bi' orèng. Maddhek madrasah, maddhek madrasah. Padahal èlmona ollè sataon. Dhâddhi, mè' èlmo nè sakonè' nèka mon barokah, bânnè ghun mendhâng tè' abit sakalèbunan. Jelas, ghi? He, nèka. Mon ta' barokah bânnya', iyâ ta' mendhâng. Nèka ta' maso' akal. Bânnya' ta' mendhâng, sakonè' tè' pabi'. Dhâddhi sè sarè barokah. He, ngajhi ghâwâmma bhâi sarètta, takdim ka ghuru, bân jhâ' sampè' kenceng loppa ka ghuru. Kaulâ dhâbu almarhum Ki Abdul Qadir lambâ'. Ki Abdul Qadir nè dhâbu sombong, can kaulâ. Dhika makè bâdâ ghunto 20 taon, yâ. Pagghun èlmo dhi' bulâ sè angghuy. Wah, apa sombong, apa enjâ'? Ternyata èkèr-pèkèr ongghuwân. Kaulâ makè ngajhi kamma pagghun sè èburu Ki Qadir jhâ' Zaitun èkèbâ man-kamman. Ngartè, Pak? Ngartè, ghi? Empèyan ngajhi ka Tad Absar. Ngajhi lèpa-lèpan. Ngallè ka man-kamman ètugas. Pagghun lèpa-lèpan sè Tad Absar, kaulâ sè èghibâ. Aghiyâ napa ènggi? Dhâddhi jhâ' ceng-kenceng mowang ghuru, jhâ' ceng-kenceng loppa ka ghuru. Ngartè, ghi? Arghâi pateppa', hormat paghâghâ. Buh, dhâri ngastètè, Pak. Mon pon usaha palang, yâ kèng bâgiyân dhâri Allah Subhanahu. Hadirin rahimakumullah, saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ korang langkong nyo'on pangapora, kakorangan jhâ' rèng bânnè sajjhâ kèng jhâ' la kamampuan, yâ mon bhender mandhâr barokah bân manfaat. Dukung du'a, bân mon bâdâ pa'-ponapa'an sènga' jhâ' nogel pèkolan. Sè binè' pamana cekcok jhâ' langsung tellak, bahaya. Dhâbuna Allah, mon bâ'na peggel ka sè binè', jhâ' langsung tellak. Kèr-pèkkèr ghâllu toko kèng ujian, karna orèng mon apolong pastè bâdâ parcekcokan. Pastè bâdâ, kadhâng masalah roko', kadhâng ghun masalah ngènom, kadhâng ghun masalah tana, kadhâng masalah sasa'an, pastè akan terjadi. Mon terpaksa, mènta pendapat dhâri seppona sè lakè', kadâ', pas mènta pendapat dhâri po-seppona sè binè', dâ' remma jhâlân sè sampor. Insyaallah, mon sè duwâ'-duwâ' nèka lakar mangayom, dâ' mantan sè duwâ' kaangghuy harmonis, insyaallah èkasokanè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Saka'dinto mator dhi bhâdhân kaulâ korang langkong nyo'on pangapora. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.